sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, PNP Bicol amay tututukan ang paabuto na eleksyon sa barangay. Parking areas and drainage system, kabali sa tinatawan konsiderasyon sa mga itutugdok na edipisyo sa New Balatas Development Area. Lalaki, pinagbabadil sa Banuanin Lagunoy, Camarines Sur, Gadan. Naga College Foundation, College of Health Sciences, may bagong licensed medical technologies. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. PNP Bicol amay natututukan ang seguridad kan mga opisyal kan barangay para sa paaboto na barangay asin sangguniang kabataan eleksyon sa bulan kan Oktubre. Aramon taman ang kumpletong details kayan sa report ni Melvin Machado. Ngunya na paabuto na eleksyon sa barangay, gustong maaraman kang PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General West Raimundo Ubingke ang kamugtakan ka mga opisyal kang barangay sa ngaran ng seguridad. Mas amay, mas marhay kung maaraman tulo subot kang PNP ang kamugtakan sa arinman na barangay sa rehiyon. Habo ni Police Brigadier General Ubingke na may mangyari muna bago maghiro ang PNP. So on the threat assessment, this is one of the proactive measure on the part of the PNP na dapat namin gawin upang sa ganun at this early makita na namin kung ano yung katayuan ng isang politiko as far as mga threat or risk na nakikita niya o nakikita namin ay ma-address sa lalong madaling panahon. Sa ngunyan, mayo pa man subot nagraraning opisyal kang gobyerno na igwanin huma sa sayang buhay kung kay ang PNP na mismo ang maraning sa mga ini para haputon kang sa indang kamugtakan. As of now ay wala pa. Pero hindi naman nangangahulugan na kami sa pulis ay hindi gagalaw hanggat walang humihingi. As a matter of our proactive measure, inaatasan namin ang mga chief of police na sila na mismo ang mag-reach out sa kanilang mga nasasakupang barangay. Si Police Brigadier General Ubingke ang nasa Nagasin Camarines Sur kang nakalis na aldaw. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, magkakaigwaman in bastanting panahon ang Commission on Elections sa Siyudad ng Naga na makapagpreparar sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon matapos na baguhon ang schedule sa pagsumitir kang Certificate of Candidacy kan mga kandidato. Susog ki Attorney Michael Julia, Election Officer kan Comelec Naga, magkakaigwaman sinda nin tamang panahon para sa paglatag kan seguridad kan mga maaspirar bilang opisyal kan barangay. Comelec and PNP, pig-reset si election period na date, ginibo ng August hanggang November 14. At least magka-prepare na man kami sa, syempre pag-maintain kami peace and order, tapos po security ka mga kandidato, para po may sufficienting time po para sa preparation po sa filing of COC. Mientras tanto, nagpapadagos man ang pag-ako kan Comelec Naga kang mga interesadong maestra na gustong magtabang sa paaboto na barangay asin sangguniang kabataan eleksyon. Halat man kan Comelec ang memorandum kung gurano ang itataong honorarium sa mga magiging katuwang kan Comelec sa paaboton na eleksyon. Teachers po, ongoing po ang pag-acceptan mga itong mga applicants na gusto po mag-serve sa barangay NSK election. Sa iba pang bareta, parking area asin drainage system pinagtatawan konsiderasyon sa ipapatugdok na edipisyo sa Siyudad ng Naga, sabi ni City Administrator Elmer Baldimoro. Ang detalye kayan aramon to sa report ni Melvin Machado. Kinumpirma rin Naga City Administrator Elmer Baldimoro na pinag-finalize na kang lokal na gobyerno kang Naga ang site development plan kan mga ipapatindog na building sa New Balatas Development Area. Ang 7 buildings na itutugdok ang nagsunod sa mga kasuguan na dapat igwanin designadong parking area. Kasugma po pag-finalize si site development plan kang lugar na iyan. And nahiling po na itong tulong building na yaon po sa frontera, ang ground floor po kadto lalaganing commercial area. And ini pong 7 building
ang basement, yan. Ang basement po iyo ang magiging parking area. So masunod man po giraray sa regulation kang building code na ang sa building code po baga dapat 1:6. Kung may 6 na unit, may sarong provision yan for parking. Hulit ang mga loteng pinagtutugdukan, mga hababang lugar. Tinatawan man sumuting konsiderasyon ang ilalatag na drainage system. Ayo po, parte po yan dahil dahil pong gayo kalangkawan yung lugar na yan. Kaya kabali po yan sa consideration, pati itong mga tinampo. Plus ini pong cabling, mas maray dyan ang drainage dahil ang underground cabling na po ang gigibuhon dyan. Ang mga bakanting lote sa siyudad kang Naga, nakadaklan umahan na dating digdi nagdadalihig ang tubig, uran, ang luway-luway ng nagiging simentado na sa pag-abot kang panahon ng tig-uran, digdi na mahiling kung ano ang magiging epekto. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, hulit at dakul na ang nag-aagi nagpapasyar asin nagja-jogging sa may Balatas New Development Area. Plano ni punong Barangay Pedro Alan San Juan na dagdagan ang seguridad sa nasabing lugar. Susugki punong Barangay San Juan, ang dating 2 pulis na nakadistino sa saiyang barangay ang dadagdagan pa ninduwa na iyungon niya na magtataonin seguridad sa parte kang New Balatas Development Area. Kaya ang gigibuhon tadigdi dagdagan si seguridad, lalo po sa peace and order. Tangkadaklan po sa ngunya niya raon na po gabos dyan sa may Balatas, lalo pagbanggi. Kaya ang ulay mingani ni Sir na sa Station 6, Romero, na dagdagan ang sakuyang pulis. Kaya si Dua naging 4 na po ito. And yaw na po sinda duman nagmamantener, lalo duman sa may area na ito. Duman na po ang crowded lalo pagkakaldaw. Sa iba pang bareta, para masiguro na mayong bitbit na badil o patarom ang mga naglalaog sa mga inuman na yaon sa Kalabaan kan Diversion Road, Siyudad ng Naga, barabanggi ang pagkondusir nin Oplan Bakal kan tropa ni Police Major Jovi Lunyar, Station Commander kan Police Station No. 2. Sinabi kaini na parte kan sa indang anti-criminality campaign ang pagkukondusir nin pagrekorida sa mga inuman na yaon sa indang area of responsibility. Iyo ay ning Oplan Bakal ta, so kinakandakta niyo halos daily pagbabanggi. Tanganing maiwasan tayo yung mga untoward incident, maiwasan tayo yung mga insidente na involving firearms, and tanganing maprebentawan ang ko yan, ang pisin, mapaayos naman ang pisin order dito sa yan sa tuyang nasakupan. So as of now, may pamagitan na na kukua na mga kuyan o nadadakop ng mga tao na nagbabayolate. And pasalamat ako kasi dakulaon ang kuyan ang simpatiya sa to kasi may mga bar owner na talagang kuyan masinda, willing mansinda sa muya na magpagtabangan. Sa pagbabalik ang news break, construction worker gadan matapos na pagbabadilon sa Lagunoy, Camarines Sur. Yan na iba pang mga bareta sa pagbuwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Lips
life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, nagpapadagos ngunyan ang duwang aldaw na Liga Olympic Sport Fest kan gabos na barangay opisyal na hali sa 27 barangay kang siyudad ng Naga. Susugkiligan ng mga punong barangay President Corazon Peña Flor sarong paagi man ini para ma-relax ang mga opisyal kan barangay sa paagi nin mga karawat. Ang manggagana sa manlain-lain sport event ang makakaresibi man in bagas bilang premyo. Kami po nga perming busy, as in magkaiwan namang break, stress breaker po para sa muya ni na matis makaipay as in mag-urog minsan sa muya po mga buhay sa samuyang serbisyo publiko po. Sa satuyang police report, sarong lalaki sa Lagunoy, Camarines Sur, pinagbabadilgadan mga suspek, padagos pang pinaghahahanap. Detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Tulos na binawian in buhay ang sarong nga construction worker matapos ining pagbabadilon kande panabis ng mga suspect sa Sitio Malabod, Barangay del Carmen, Lagunoy, Camarines Sur, alas 8 nin banggi kan nakaging pet sa 22 kan Marso. Sigun kay Police Master Sergeant Adrian Lirag, ang tagapagtaramkan na Philippine National Police sa Lagunoy, mantang nasa logan sa iyang residensya, ang biktima nga si Levi Caganda, 38 anyos, miagom, kan biglang uminabot ang duwang suspect asin pig-imbitaran sa luwas kan harong hasta sa magkaigwaning komprontasyon asin pinagbabadilan na sabing biktima na tuminama sa manlain-lain na parte kan sa iyang lawas na tulos kaining ikinagadan. Ano po nangyari duman sa Sitio Malabod, Barangay del Carmen, Lagunoy, Camarines Sur. So ang biktima po hindi si Levi Caganda E. de los Santos, 38 anyos, may agom po sa construction worker. So kang banggi pong ito, kang March 22, gwa po dadawang duwan lalaki na gusto po ng kaulayan ining biktima. So habo niya man kasi dahil niya man bistado, pinirit po siyang iluwas harong. So pang makaluwas na po siya, pag abot naman sa likod ng harong minda, sabi ka sa agong, bigla na lang ang binadil sa iyang agong. So nagkaidwa po ning duwang tama ning bala ni sa hawak, yun na itong pinagadan niya. Padagos pa na pig-imbestigaran kan Philippine National Police ang insidente. Tanganing mabistuan may kagibukan krimen. Asin na nangapudan ang PNP sa publiko na makipagtabangan sa sainda. Tanganing nga mabisto asin malagop ang mga suspect. So duman po sa mga residentes diyan sa mga harayong lugar ng Panuaning Lagunoy. Pangapudan po sa mga sipatura na mag-ingat nganing dahil na mautrong arugan ng insidente. And padagos po makipag-coordinar so pumuporta sa gobyerno, sa Lagunoy MPS para po ano man ang mga pangyayari naman mapaabot lalo tulos sumuya. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak.
Sa iba pang police report, Oplan Katokan Police Station No. 2 kan Naga City Police Office padagos na pinag-i-implementar. Nagbubuelta kayan si Jerome Breeze. Tanganing maiwasan ang anuman na krimen o insidente ni na pambabadil na embwelto ang mga delisensyadong badil. Mahigot ngunya na pig-implementar ka na Police Station to Naga City Police Office an Oplan Katok sa mga barangay na sakop kan istasyon. Sigun ki Police Major Jovel Lunar ang Station Commander kan Police Station No. 2, ang nasabing programa kan PNP, importante na marahay tanganing maiwasan ang anuman na insidente o krimen gamit ang badil na delisensyado asin mayong magakanigong papeles, kaya mahigot ang implementasyon kan nasambitan ng police station. Ang yan, padagos sa tuyang pagkandak ni Oplan Katok, and iba naman kita dyan ang mga nag-surrender, lalong-lalo na ito yung may mga expert na. So, ngunyan ginigibuhan mining mga documentation yung gabos kasi iba din na mga nag-surrender na di na sinda willing na i-registered pa sa mga badil. So, ginigibuhan tayo ng mga documentation na maikwenta naman sa RCSO, sa Legazpi, tanganing magkaigwa na ng final disposition itong mga badil. Kaya sa ngunyan, piging kamenarkan opisyal ni ba pa nga mga gun owner na dahil lisensyado ang badil asin mayong magakanigong dokumento na makisumaro sa Oplan Katok program kan PNP. Pagkapudan po daw sa may mga badil na may mga tao na may mga badil na mga unregistered. So pakiano na lang po, pakiasikaso na lang po kasi itong mga papel. Dahil po, pagbakalta ka sa tuyang mga badil, kakiba to kaya sa itong responsibilidad na dapat kita is responsible gun owner po sa tuyang. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Naga College Foundation, College of Health Sciences nakapagprodusir ng mga bagong registered medical technologies sa katatapos lang na licensure examination kang nakalis na Marso 14 ngunya na taon. Ang details kayo sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. Nagpahiling ning tibay ang mga estudyante kang Naga College Foundation sa nakaaging medtech examination. Huli sa kalidad na edukasyon, mga matitibay na professor asin sa kompletong ekipahe kang institusyon. 13 estudyante ang nagtaong honra sa NCF asin nag-abot sa 73.23% ang naging performance rate kang institusyon sa ginibong Medical Technologist Licensure Examination kang nakaagi March 2023. I would say na in terms of facilities and equipment, state-of-the-art facilities tayo, ibig sabihin talagang hands-on yung mga student. Kaya pag before natin sila i-expose sa area, sa hospital, meron na silang mga idea. Saro sa mga nakapasar, iyo si Glenn Darcy Bonto Lateral, sigon sa iya, dai naging madali ang pag-review asin pag-adal. Nakatabang man ang pagiging best intern niya para mas lalong tibayan sa ginibong examination. Since online class po ako, ang pinaka-struggle po talaga is yung paghahanap ng stable na internet connection. So ang ginagawa ko po, naghahanap po ako ng cafe na super stable ng internet po para makakatch up lang po ako dun sa lessons. Ang aking message sa kanila, focus, study hard. Kasi hindi pwedeng yung guess lang sa board exam. Kailangan talaga mag-aral ng mabuti para po ipasa ang board exam. To those who will be taking the MTLE in the future, always prioritize your mental health, manatiling matatag, at palaging maniwala sa sariling kakayahan. And also, don't forget to pray because God provides. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin i-like ang GNN TV 48 Naga para perbi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.